Витя! Витя! Нисам могу лепо да повучем от Миша глупок! Се изнад главе му иши меци! Јао, мајко мила! Јао, вучем и не могу више да вучем глупок Миша затегнут ми! Gle kako bilo, gle kako bilo, gle ovo, gle, ovako mi bio Miši, ja vučem, gle, vučem i on stoji i se puca onako malo, ja vučem. Kako sam ispao glup sad? Kako sam ispao glup? Nisam mogao da vučem više. Mnogo mrzim kad čekam ovako jednog lika. Bukvalno sam mnogo glup. Neću više ovako digam. Ne, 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 ne.